Partirò senza dire niente Un soffio leggero tra la gente Non si può volare senza avere un cielo Che cielo sceglierai tu? Ti alzerai senza far rumore Saluterai il sole con l'umore Non conta troppo essere forti Ma sentirsi vivi, sì Quante volte abbiamo corso insieme Per farci graffiare dal vento Per sentire se ancora c'era qualcosa dentro Quante volte abbiamo pianto Sciogliendoci sotto il sole Come i gelati in estate Che bagnano le parole Alzati che è vero non esiste un'altra volta Qui c'è il mare che ti aspetta E l'azzurro ti circonda Tendimi le mani e non aver paura mai Io sono con te Tu resti con me E qui con te E sempre con me Sanguino Sanguinerà anche questa gioia Ferirsi a volte può aiutarti più di stare bene E non temere di essere sola E non temere di essere sola Tu resti con me Qui con te E sempre con me Finestre aperte Finestre aperte Cieli d'estate Da desiderare E quel sorriso dentro al cuore E quel sorriso dentro al cuore Che ti dice Andrà tutto bene Finestre aperte Cieli d'estate Da desiderare E quel sorriso dentro al cuore Che ti dice Andrà tutto bene Andrà tutto bene Qui con te E sempre con me Allora ragazzi Buonasera Cazzo sostitui i punti di piano E riflesso Siamo da Pinillo Con tantissime persone Tra cui Fede Defa E Ciao C'è pure Michela Maiella E Michela Maiella Siamo a Pinillo Un forte abbraccio No fa schifo Un forte abbraccio Con i labbroni di Stefano Federica che sta scrive col suo uomo Ovviamente Anthony che salutiamo adesso Ciao Anthony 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 Stiamo a Pinillo Ed è mezz'ora che stiamo Manco il Khatun Sta roba vero Ma hai provato o no L'attesa aumenta il desiderio L'attesa aumenta il desiderio Per un hamburger Che sì raga è buono però Non vedo Cioè io sto qua perché ci stanno gli altri Da ora che mi rissi Dopo casa Defa E Ma ci andiamo in balcone Fa freddo in balcone Marco C***o Quanto è figo il mio cellulare che c'è il flash Non ti soffighi i miei occhi Non ti soffighi gli occhi di Defa Quanto è figo Quanto è stato che ho rifrigio Ho mai portato il cavallo Se il raggio Arrg Appunti 19 Mi ricordi che rivivo in tante cose Buongiorno no E vedo E vedo ho detto che ci sei vecchio Madonna che palle Non si sentirà un c***o da fare un breve riassunto Alessia praticamente ha lasciato il suo nome e cognome a Elisa Per le sue cinesate pazzesche Aiii Aaaaa Quello e talno Ah ma allora ditelo che dobbiamo fare qualcosa Dobbiamo mettere in posa ülf Dai io voglio una foto no il video Io sto a fa' il video Dai No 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 L'autografia mi faccia domande Ci abbiamo una macchina piena di fan E infatti Ragazzi io lo so che appunti mi resi famoso però L'attesa aumenta le sigliare